Marwan Makhloul. Odlazak nikuda. Odlomci. Razmišlja kit kako je veliki, ali u moru sitan je samo. Dosta je, dreknu smrtna tirane. Zadovoljna sam. Problem čoveka je taj što pravda koju on vidi nije pravda koju i drugi vide, već i obratno. Fundamentalizam, kakva bajna zamisao, do koje mere je štetno kad se ujedine maloumni. Iz Egipta Palestina se vidi jasnije. Ukoliko se rasna diskriminacija ovako nastavi, beli čovek će biti kao beli hleb, sofisticiran i štetan. U prošlosti otvarali smo ciganima kapije velike Sirije. U pregovorima sada oni otvaraju svoju zemlju ciganima, nama samima. Gavran u izmaglici je lepši od svakog goluba mira u govorima političara. Svoje političke stihove ću pisati za narod kao da sam voda koja pod kamenjem teče, dubeći otvore. Može biti da sa onim što pišemo nećemo promeniti svet, ali ćemo uzdrmati njegovu pomirljivost. Da bih napisao pesmu koja nije politička, moram da slušam ptice, ali da bih slušao ptice, bombe moraju da zaćute.